So, jetzt hammer Operation Cobra. Oh, die wird awwer gfährlich. Un do dun mer anfordern, zerstören und vernichten. Des wird des volle Programm. Awwer hallo. Verstärkung anfordern. Wenn er nach links lauft, dann krieg ich Infanterie. Panzerjäger. Der Offizier, schick en do mol. Roger that. Des is e Linker, der geht nach links. Orders? Awwer hallo. Lauter Sherman. Nur mei. Your orders? On our way. Die leichte Haubitze. Bleiben in Stellung. Battery. Yes. Hoppala, was hammer do unten? Eine Pak. On our way. Waiting your command. Can't find the path. What are the orders? Wie schaut's aus mit der Reparatur? Hammer so was? Careful. Hammer Stellungen? Ich vermut mal, des wird was Längers. Was hammer do schun? Ready for action. Battery. Sechsmal, lob ich mer. Where do you want us? Artillery position. Un die wirfe mer uff die 7, dät ich sagen. Sir. Roger that. Careful. Bumm, noch ener. Truck ready. Leut, die Heilung. Ja, pass uff. Do soll irgendwas zerstören oder so. Greifen die an? Nee, oder? Des heißt, ich kann mich noch e bissel vorbereiten. Ready for battle. I gotta hit the can. Yes, sir. Saddled up. Armor here. Righto. Alter, mein Panzertrupp Nummer 1. Überholt. Armor here. In position. Waiting for orders. In position. Ja, guck mal, geh mal hin, doch. Truck ready. Yes. Die Bumm do, hä? Die schick mer mal do mal. Right away. Mir tun noch e bissel die Linie verstärken. Mach ich schun net. Battery. Bumm, schaut mal do, wie. Wenn er Feind kummt, dann kummt er von do vorn. Aha. Consider it done. Here, on it. Where do you want it? Yes, Commander. Yes, Commander. Yes, sir. Ein Slugger. Ready for battle. Wolverine, also, des is Unterschied. Beides M36, mir wurscht. In position. Habt ihr geschossen, oder? Armor here. Here. Your orders? Affirmative. Archer reporting. Artillery here. Kumpel, wieder do. Yes, sir. Ready for action. Yes. On our way. Ready for war. C2. Get that ammo out. Yes, sir. Geh mal do, Vierer. Need a new job. Da kann mich keiner überraschen. Here. Your orders? Ja, der Greyhound, ha? Der mit denen dazu. Yes, Commander. Zu den Haufen. Sir. Das, alle auf der Eins. Yes. So, da hätt ma noch eine Haubitze. Du, die da hinten. Here. We're already moving. Kumpel, schlepp die ab. Die bereit dafon. Driver reporting. Right away. Die kuckt schun mal do mit. Die Nazis, die konnen loslechen. Wart mal. Die woaten schun. Affirmative. Die Mann verdrogen schun was. Gleich mal die Ladung einholten. Sir. Roger that. Infantry down. Die Nazis versuchen jetzt nix mehr, oder? Ready for action. Dann muss ich die erst mal einholten. Ja, jeder schön. Fühlt angesprochen. Pass auf, dann haben wir noch 70. Sir. Launcher reporting. Artillery position. Right away. Du schaust so aus. Passt, oder? Orders? I can do that. Schick ich do viere. Aha. Pass auf, mein Sniper. Den schick mir do viere. Ja, pass auf, was hat er gesagt? Die Flak zerstören. Wo sollen die sei? Mehr nicht, oder wie? Ja, Sniper, bleib mal do. Watch my back. Ich glaub, das is ja nicht zum Scherzen aufgelegt. I'm going in. What are the orders? Meine Panzer allerdings auch nicht. What you got? I'm going in. Ready for action. Ja, Schweine, ja. Was ist was? Geht's her? Yes, sir. Ready for action. Ready for war. Armor here. Righto. Waiting your commands. Anyone? Ja, das ist sehr gut. Kommt wieder. Ich glaub, der ist ziemlich Supplies are here. Armor here. Der M7 Priest. Auf der 8 hab ich den. In position. Armor here. Da sieh doch, hier will ich der Worten. We won't fail. Ready. Ready for battle. Artillery here. Pass auf, da drin. That's a go. Eine gekonnte Salve. Aus der Batterie. What you got? Noch ein Sniper, ha? Kreuzfeuer. I'm on it. Okie dokie. Your orders? Your orders? We're already moving. Battery. Pass auf, meine Kanonen. Right away. Die werden wir noch ein bisschen verteilen. Launcher reporting. Arms ready. Ready for action. Ready for action. Right away. Your orders? Affirmative. Ja, pass auf, Mann. Launcher reporting. Arms ready. Ja, wart einmal. Und jetzt legt er mal los. On a wing and a prayer. Mal schauen, was da los ist. Where do you want us? Ready to advance. Aber hallo. Bumm, da wird bei uns geboten. So allerhand. Yes, sir. Artillery position. Die Flak zerstört. Natürlich. Königstiger, wo ist der? Sir, yes, sir. Der Herr Königstiger. Von dem wollt ihr los. Ready for war. Too far. Waiting your command. On my way. Ready for war. Armor here. Yes, Commander. Artillery here. On my way. Ja gut, ich muss selber die Stellung beseitigen, gell? Damit wir durchbrechen können. Dann tun wir uns leichter. Here. We're already moving. Starting repairs. Ready. Der Herr Offizier hat ja was zum Tun, kann man nicht. Roger. Deswegen der antreten. Launcher reporting. Sir, yes, sir. Ready for action. Was ist da, ha? Möchten irgendwo hin? On my way. Artillery here. Komm, schaut mal um. Sir. Orders? Roger. Truck here. We brought supplies. Artillery here. Könnte sein, dass die was möchten. On my way back. Die haben bestimmt keine guten Gaben, oder? Battery. Go, go, go. Ready. Roger. Ihr Lanzer, wie schaut denn aus? Roger. I'm on it. Ach so. Artillery here. Sir, yes, sir. Die gehen schon wieder. Orders? I got you. Der Mann mit dem Durchblick. Go, go, go! Zeigt er was? Scheinbar nicht. Yes? I got you. Da ist er. Ein Tod hat er gefunden. Saddled up. Roger that. Freunde, rechts. Sir. Yes? Yes, sir. What are the orders? Leute, das steht noch. Some of this. Affirmative. Ja, mit der Greyhound legt er Putze. Jetzt schon geflogen. What are the orders? Roger that. Der war das Rote. Der holt nix aus, gell? Schüsseln. Yes, sir. Armor here. Where do you want it? Alter, die Roten runter, gell, wie blöden. Armor here. Let's get 'em all. Armor here. Roger that. Wer ist jetzt? Der hat den Brüdel? Warte mal. Where do you want it? Right over. Könnte sein, dass die Minen haben. Roger that. Here. Right away. Ready. So, dann mal sagen, das war meine Bombe, oder? Ich hab schon wieder das. Waiting for orders. Ready for battle. Ready to advance. Orders confirmed. Saddle up. Here, on it. Hör mal, nicht so. Die Völkerwanderung. Ja, die Nazi gibt doch jeder. Tut ja jeder Kugel bei. Wer ist das? Waiting for orders. Where do you want it? Ready to advance. We're on it. Ready. I'm on it. Wait your command. Freunde, so bleiben. Launcher reporting. Sir, yes, sir. Warte mal, da hinten. Da stehen wir noch drin.